Por último, minister, e tema di helikòpter, dat tin un achterstand den lokual tabata e pagonan, a suspendé un tempu e lokual ta e parti di operashonal di helikòpter, a logra resolvé e situashon aki, mi a komprendé. Ya siman pasá mi a hasi un pregunta na un parlamentario, kon a logra resolvé esaki i kon por evitá kisas ku situashonnan asiki por similar sosodé? Sí, mi ta kere e issue ku a presentá ta eigenlijk e prosesamentu di e pagonan. Pasobra e fondonan t'ei, ke men boso tur ta wak e presupuestonan ku ta wòrdu aprobá awor aki, foral hustisia ta yando hopi mas fondo. Dus e presupuesto t'ei, ta e prosesamentu di e pago ta loke no a bai bon na mi yam'é asina. Esei a wòrdu resolví. Nos ta sintá na mesa ku e kompania pasobra e kontrakt ta vense dia sinku di mart. Dus nos ta bezig ta wak un ratu kiko ta e openstaand bedrag ku tin ainda, kiko ta e oranan ku nos tin te goed mo di bisa, anto nos ta sintá na mesa pa nos yega na otro pa ku e parti ei i na mes momento e komishon enkargá ku e openbare aanbesteding pa loke ta helikòpterdiensten ta trahando i dentro di poko esaki lo wòrdu publiká tambe pa tur hende ku ta interesá di brinda Land Aruba e servisionan aki por partisipá. Ta habrí ori kisas pa E ta otro. habrí pa tur hende, yes. Yes. Minister tin voorkeur kisas of e di lokual ta e kompania ku ta bezig ta handle e helikòpter awoki pa keda ku esei of kisas un nobo of otro solushon? No, ami semper a bisa esaki, no no opstante e tópiko, ami nunka no tin un voorkeur. Ami semper ta wak e konseho ku ta wòrdu duná na mi dor di e komishon enkargá ku e tópiko en kuestion. Obviamente bo ta wak e kalidat di e servisionan ku ta wòrdu brindá i bo ta wak e prijs. Dus e kwaliteit-prijsverhouding, esei ta doorslaggevend. Dus ami no tin yun preferensia pa ku esaki.